urang dina enjing-enjingan ayeuna tiasa deui riung mungkulung patepung lawung patepang wajah di Dumina Bu Haji Yeti dina raraga pangaosan rutin anu dinten ayeuna teh sabada libur anu kadua. Mudah-mudahan nuhun doa ti sadayana kanggo Ibu Haji Yati teras sehatnya punya teras sehat walafiat supados pangaosan dia selalu berjalan. Allahumma rabban nas mudhibal basi isfi anta safi la safiya illa anta syifaan la yughadiru saqama. Amin ya rabbal alamin. Para ibu-ibu, alhamdulillah simkuring ngaturkeun jazakumullah ka Ibu Haji Ella atana ti Bunji nya katelah parantos nampak di payunan urang sadayana pikeun masihan ilmu ka urang sadayana. Mudah-mudahan anjeunna teras sehat oge jazakallah ka ibu-ibu anu selalu mendampingi beliau. Mugi sehat ibu-ibu oge. Para ibu-ibu ikhwatul iman, urang kedah puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala leres-leres kutiasana ngariung di ieu tempat teh sanes karena sehatnya punya. Tapi ieu sadayana teh berkat hidayah, petunjuk sareng inayah pertolongan Allah ka urang sadayana. Margi teu sakedih urang sadayana dina saat anu ayeuna teh seueur anu sehat. Tapi teu tiasa ngariung sapatos urang dina saat anu ayeuna. Kadang-kadang jalmi hilap kana kanikmatan anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana nyaeta naon Bu? Kasehatan sareng waktu luang ya punya. Tuh. Kadang-kadang hilap pikeun mensyukurina. Nah, alhamdulillah ibu-ibu mah sarehat Bu sadayana? Alhamdulillah ya punya. Ibu mah sehat leres-leres afiah. Keun weh nyeri tuur sakedik mah riet sareng pilek sakedik mah mumpang meungpeung ya punya. Meungpeung pilek, meungpeung nyeri tuur. Nah, eta sadayana janten saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Seueur kegiatan ya punya. Kantenan ayeuna bade Agustusan. Tuh. Kantor seueur kegiatan ibu-ibu teh, tapi ibu nyempetkeun waktos. Wioslah badai babalapan mah gitu yang kayak wae saparantos nangaos sonten teu ngiring ti enjing nah maka waktu ieu ku urang sadayana disyukurkeun pikeun nambihan ilmu margi para ibu sadayana saur Rasulullah temen bagja tuba liman ya malu bi ilmihi nyaeta temen bagja jalma anu beramal berdasarkan ilmunya. Nah, ibu-ibu teh ayeuna teh milari ilmu sangkan amalna teh ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sesuai sareng anu dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekali deui puji syukur ka Allah urang sadayana ayeuna dipasihan sehat tiasa silaturahmi di tempat. Mudah-mudahan kenging ilmu anu manfaat. Atuh acara anu salajengna urang merhatoskeun ngupingkeun pembacaan ayat suci Al-Qur'an surat naon Ibu? Ali Imran ayat 100 sampai 5. Ayat 100 mangga dibika mushafna tanapi pamilina HP aya aplikasi Al-Qur'an mangga dibika Ali Imran ayat 100 dibikeun ke ayat 1. Oh, ayat 1 dibikeun kalina. Mangga disumanggakeun ka ibu anu parantos ditugaskeun.
bantuan. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lahanna bil Qur'an. Jazakallah khairan pantas maca Al-Qur'an. Insyaallah anjeunna kenging rahmat kurang oge anu ngupingkeunana kenging rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Atuh para ibu sadayana pikeun milik wancing anak mangsa urang sadayana urang sumanggakeun bae tos sononya punya anjeunna hayang kenging ilmu anu mana temana hakikat kemerdekaan nurutkeun ajaran Islam punya antenan ayeuna urang nuju hari kemerdekaan punya menyambut hari kemerdekaan ayeuna dina Islam kumaha urang teh pas merdeka atuh kitu acan dina amantenana rupina sagala kehormatan disanggakeun ka Ibu Haji Ella Kamilawati. Mangga.
masih keluhur. Ibu parantos kabagian makalahna sadayana. Taca? Oh, gak cukup ya? Oh, tuh ada tuh satu. Tadi bawanya 200 tercekapnya. Mangga. Kayak di SIM kuring aya hijinya bonus natah kang usaha. Mangga ibu-ibu, sebelumnya ini live di FB ya Bu ya. Nanti dari FB teh dialihkan ke YouTube. Jantan ibu-ibu orang Majalengka kalau mau ketemu sama Bu Ella diklik aja Ella Kamilawati engke muncul ya. Mangga di like, tahu like? Di like, di nanti? Di share nanti? Di komen dan di subrek. Subrek. Supados langkung seueur anu nongtonna. Bahasana dicampurnya Bu nya sawios. Mangga kita mulai. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Puji serta syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan hidayah serta inayahnya pagi ini menjelang siang kita bertemu di sini dalam keadaan sehat walafiat, juga dalam keadaan kangen yang luar biasa karena sudah lama ya kita tidak ketemu. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini menambah catatan baik kita di hadapan Allah sebagai amalan sholihan, amalan mutakabbalan. Amin ya rabbal alamin. Juga yang memiliki tempat ini yang kita sering hadir di sini, Ibu Hajah Yati, kita doakan mudah-mudahan beliau terus sehat ya Bu ya. Mendengar kemarin agak-agak parah, cukup beberapa bulan beliau sakit. Sekarang belum 100% normal, mohon doa dari semuanya. Katanya kakinya masih belum bisa seperti biasa. Insya Allah kedatangan kita di sini doanya dihimpun, semakin banyak semakin besar harapan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan beliau tetap sehat, tetap berkah, baik rezekinya, keluarganya dan segala sesuatunya. Amin ya rabbal alamin ya. Baiklah, yang akan dibahas di sini sehubungan kita akan merayakan hari apa Ibu? Oh, hari kemerdekaan. Ibu emang udah merdeka? Merdeka, iya. Makanya kalau kita membahas tentang apapun pasti dikait-kaitkan dengan ajaran Islam. Kadang merdeka ada diartikan secara umum, kadang juga merdeka dilihat dari ajaran Islam. Yang namanya di pengajian pasti selalu dikait-kaitkan dengan ajaran Islam, Al-Quran dan As-Sunnah. Apa sih yang disebut merdeka itu? Apakah kita sudah merdeka ataukah belum gitu ya? Nanti akan dibahas secara tuntas di sini. Baik, judulnya adalah Hakikat Kemerdekaan Sejati dalam Ajaran Islam. Hakikat kemerdekaan sejati dalam dalam ajaran Islam ya. Nah, sebentar kita akan melihat pengertian dulu. Jadi sebelumnya Bu Ella buka-buka dulu itu apa? Kamus bahasa Indonesia. Di sini ada pengertian merdeka menurut KBBI. Apa KBBI teh? Yaitu Kamus Besar Bahasa Indonesia. Ibu osok mukaan Kamus Besar Bahasa Indonesia? Boro-boro. Boro-boro. Ibu itu kadang sudah lupa kita bahasa Indonesia, tapi ini bahasa Indonesia naon jarang muka-mukanya. Makanya Bu Ella mah bagel. Jadi udah Bu Ella aja yang bukanya, nanti ilmunya dibagikan ke Ibu begitu ya. Ibu-ibu ini naon wae atau ini teh dibomi teh? Sagala we. Sasapu mah nanti sasapu masak, nyeuseum, ngepel, tuang lagi kedah pasti ya. Jadi ini ada pengertiannya Bu ya.
Jadi merdeka menurut KBBI itu satu, bebas dari perhambaan. Jadi bebas dari perhambaan karena dulu kita mengenal ada hamba sahaya. Hamba sahaya laki-laki disebut abdun, hamba sahaya perempuan disebut amatun. Kalau di surat Al-Qasas gitu, surat apa ya? Atau di surat Al-Baqarah juga ada mengenai kisos, ibu-ibu, hukum kisos itu ada al-abdu bil abdi, dari hamba sahaya kepada hamba sahaya. Nah, hamba sahaya itu adalah manusia tapi takdirnya seperti binatang. Mereka bisa disiksa, mereka bisa dihinakan dan seterusnya. Sebaliknya dari perhambaan itu ada orang yang merdeka. Kalau sekarang sudah mulai dihapus perhambaan itu, ya. Kemudian selanjutnya lepas juga bebas dari penjajahan. Indonesia dan tercatat di dalam sejarah sudah dijajah oleh beberapa bangsa, ya. Dan sekarang sudah bebas sih secara penjajahan seperti itu. Tapi apakah masih ada gitu rasa tidak merdeka dan seterusnya? Nah, ini yang akan kita pahami di sini, ya. Dan sebagainya. Jadi bebas dari perhambaan, penjajahan dan sebagainya. Kemudian yang berikutnya berdiri sendiri. Berdiri sendiri itu memang manusia itu adalah makhluk sosial, tidak bisa hidup tanpa bantuan orang lain, ya. Ibu eta kan nuju ngaleut naon eta teh. Coba ingin mendapatkan makanan seplastik saja itu sudah berpuluh-puluh orang yang membantu itu, ya. Kayak ibu nuang ranginang gitu langsung duduk-duduk gitu, ibu tidak tahu yang bikinnya siapa, yang menggorengnya siapa, minyak pabriknya di mana, yang bikin katelnya siapa, kompornya juga siapa tuh. Untuk ranginang sakitu wae urang tos dibantos, artinya manusia tidak bisa hidup tanpa orang lain. Tapi sifat berdiri sendiri itu bagus. Ibu-ibu tong nganalkeun bantuan tinu sanes. Ketika ibu bisa lakukan saja, ya Bu ya. Makanya kita akhirnya belajar, akhirnya belajar bisa masak lah. Jangan apa-apa dimasakin orang. Mau makan terus disuapin orang. Tidak begitu, tapi berdiri sendiri itu artinya mandiri, sifat yang mandiri. Makhluk sosial tapi memiliki sifat mandiri gitu ya. Nah, kemudian selanjutnya ada tidak terkena atau lepas dari tuntutan. Jadi kita hidup itu tidak ada yang menuntut harus begini, harus begitu. Berarti kita jadi apa waktu itu? Mungkin jadi budak kayak tadi ya. Diatur sedemikian rupa. Makannya harus begini, tidak boleh begini. Kamu tidurnya di kamar ini, jangan di kamar yang lain. Kan seperti itu, diatur-atur sama yang lain. Kalau kita kan sekarang tidak punya rumah sendiri. Ada ibu rumah? Ada rumah ibu sebesar rumah Ibu Hadiati? Oh, tidak. Masya Allah, kita salut banget kepada beliau ya. Tapi mudah-mudahan badai anu mewah, badai nu teu mewah, berkahnya sama-sama menikmati. Amin ya Rabbal alamin. Nah, tidak terkena tuntutan apapun. Jadi kita mau apapun mangga teu nanaon, teu dituntut oleh orang lain. Itu artinya merdeka menurut KBBI ya. Selanjutnya ada tidak terikat, mirip dengan yang tadi, tidak terikat, tidak bergantung kepada orang atau pihak tertentu. Jadi kita bisa hidup dengan diri sendiri dan punya aturan di keluarga kita, alhamdulillah. Karena kita itu dalam Islam sudah diatur-atur sebelumnya. Yang berumah tangga itu kan terdiri dari ada suami, ada istri. Suami punya tugas? Suami punya tugas? Iya punya. Tong asa-asa ini taruh sih, sok malu-malu begitu ya. Suami punya tugas, punya. Ari ibu punya tugas? Punya, harus ya. Karena rumah tangga itu dikendalikannya oleh nahkoda. Nahkodanya di situ suami, istri adalah asistennya. Makanya punya tugas masing-masing. Cenah caroge mah tugasna teh maraban, makean, ngimahan, mondokan. Ari ibu tugasna naon? Diponokan bukan tugas, eta mah bagian. Masa tugas ibu diponokan? Bukan, itu mah bagian ya. Ari tugas mah eta mang nyangukeun tuh danya ari kana hakna urang mah menuntut ai nyangu hoream. Malah ada kan suami-suami Bu Ella senang lah lihat ibu-ibu ngabring ke pengajian. Tapi bilangin sama mereka ya kalau mau ngaji teh ngejo dulu katanya begitu ya. Mau ngaji ngejo dulu. Kenapa? Karena ngejo itu bagian dari tugas kita. Ya Bu ya. Ibu tos nyarangun nemen? Udah aya rencana. Kada bisi nyangu-nyangu Bapak jo ngecat. Bapak sanggup atas ayah upami bade tua menyanganyuk perkedewe ka warung. Astagfirullahaladzim.
tuntaskan dulu tugasnya. Seperti itu sih. Jadi ada tugas masing-masing. Berarti kita punya aturan. Suami kita harus bagaimana, istrinya harus bagaimana, anak-anaknya harus bagaimana. Maka pada akhirnya ketika hidup di rumah tangga itu muncul yang disebut sakinah, mawadah, dan rohmah. Itu karena ada aturan dalam kehidupan kita. Begitu ya. Tidak dituntut oleh tetangga kudu kieu, kudu kitu. Enggak, karena kita mah punya aturan sendiri-sendiri sih di rumahnya. Itu disebut merdeka juga ya. Dan yang terakhirnya adalah leluasa. Leluasa, hirup teh leluasa we. Bade kulem anjing-anjing boleh. Tapi ibu berpikirnya ribatan kulem mending sholat duha. Kan begitu pagi-pagi itu. Makanya surah Allah teh a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasyamsi waduhaha. Perhatikan tuh matahari ketika waktu duhanya. Di Majalengka di Kadipaten itu kan sama tuh sholat ada 2, ada 4, ada 6, ada 8 sholat duha teh. Nu kamu kok ibu nu mana? Oh, lumayan no opat sigana seseuna 2 ya kan? 2. Ari asana itu acan abi mah tara salat duha. Aduh, cobain lah 2 rakaat saja dicobain ya. 2 rakaat pakai naon ituna surat biasa ya surat anu karesep ibu-ibu geuning qul huwallahu sareng inna atayna. Boleh ya seperti itu. Maka jadi di sini disimpulkan di bawahnya kemerdekaan adalah kebebasan. Garis bawah itu. Kemerdekaan adalah kebebasan. Jadi orang yang merdeka itu adalah orang yang bebas. Banyak manusia menginginkan kehidupan yang bebas. Emang sih semuanya malah menginginkan hidup itu bebas ya. Jadi tidak diatur-atur sama yang lain tadi. Boleh seperti itu boleh, tetapi jangan kebablasan. Kalau manusia tidak mau diatur oleh Allah itu bahaya. Bukan merdeka namanya, tapi kufur, ya kan? Jadi kita sebagai manusia kan diperintah untuk beribadah. Ingin bebas saya mah tidak mau diperintah. Nyamangga berhubungan dengan Allah tapi nu cilaka saha urang anu teu nurutna. Makanya kita sekarang sholat fardu masih, sholat 5 waktu teh masih Bu? Masih. Ari ngalamunna masih. Tuh masih keneh gini ngalamun teh. Nya eta salat tuluikeun ngalamunna eureunkeun lain ngalamun wae atuh ya. Makanya tengah-tengah ngahuleung aya tadi teh 3 kitu 2 osok kitu. Osok sabaraha kali kitu teh? Oh, sering seperti itu. Itulah yang rusak. Jadi salatnya enggak ada pahalanya. Makanya dialuskeun deui ya salatnya. Maka dilanjut tidak terkekang dengan aturan apapun. Keinginan itu sangat kuat, tetapi mereka malah melupakan norma-norma agama. Jadi keinginan untuk bebas itu sangat kuat, tapi pada akhirnya jadi salah karena norma agama dilupakan. Inilah yang bahaya. Maka mereka bebas berzina juga. Saya ingin bebas, makanya saya berzina. Saya ingin bebas, makanya saya berjudi, berzina, berjudi, makan riba, mau. Anda jadi di Indonesia sok serkana nu puak pauk. Banyak pejabat sok puak pauk. Naon namina? Nah hari ka pejabat namina korupsi ka urang bangsa pada sami. Dosa enggak dosa banget ya. Ieu mah no osok kitu soten notara matara. Pejabat juga enggak salah semua kok. Ada yang solehnya insyaallah. Tapi kita suka dibikin kaget loh. Kenapa ya? Itu kan udah gede, gajinya tuh gede banget gajinya itu. Rapat sedikit uang saku, pergi sedikit uang saku. Nah, ai kadongeng kenaon korupsi kene. Jadi kita ngahuleng. Jadi masih kurang ya harta yang sebanyak itu. Yang sangat sedihnya adalah rakyat yang kecil. Bujang-bujang gaduh gaji sageung kitu, tapi mendengar orang yang kaya korupsi jadi mereka sedih sekali ya. Padahal mereka masih kekurangan ya kan? Kekurangan makanan, minuman, pakaian dan seterusnya. Jadi mudah-mudahan di dalam rangka merayakan hari ulang tahun kemerdekaan ini, mudah-mudahan bangsa Indonesia semakin saroleh semuanya ya. Amin ya rabbal alamin. Nah, apa yang terjadi ketika manusia melupakan norma-norma agama itu? Ini bahayanya. Maka hawa nafsulah yang berkuasa. Nah, itu garis bawahi. Hawa nafsulah yang berkuasa. Jadi bahaya. Ketika manusia sudah melupakan norma-norma agama, maka hidupnya akan diatur oleh hawa nafsunya sendiri kayak yang tadi. Ketika orang berzina, hego orang ditaras, ai zina teh dosa teh. Mereka menjawab dosa. Kenapa tuh masih dilakukan? Da ini. Alasannya bikin sendiri, ya. Padahal Allah tidak menerima alasan apapun. Ketika sesuatu dilakukan padahal itu diharamkan, itu artinya sedang menantang siksaan dari Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min dzalik, ya.
Kita naudzubillah dosa zina, dosa juga tadi baradag, tapi dosa alit mah seueur keneh urang oge. Osok keneh ibu dosa alit? Sapertos amak-amakan kitu osok. Tuh kan osok keneh nya. Sabaraha kali saminggu amak-amakan teh? Duh kan teu ka eta. Amak-amakan teh ka incu, amak-amakan ka anak, amak-amakan ka tatangga, amak-amakan. Ha eta si ibu tukang ngaos kok amak-amakan keneh teh eta Bu kirangnya teh ya. Amak-amakan kukulutus ngabohong gitu ya. Gede amak hauk polotot. Nah itu dosa-dosa kecil. Tapi apakah yang seperti itu bahaya? Bahaya jika kita tidak menghentikannya. Makanya kenapa ibu hadir di pengajian ini, karena supaya ibu punya ilmu. Udah punya ilmu, pulang ke rumah punya sejumlah PR. Oh ini loh yang kurang, abi teh gede amak tah kurangna teh eta. Maka nanti ketika bade amak kakaragus kitu joliren ku sorangan, astagfirullah kunaon mama nyerek amak teu tulus ujang. Nah make teu tulus pan kamari tos tolab ilmu karena itu kan. Kalau begitu berarti ada perubahan, merubah diri kita dari salah menjadi soleh, dari tidak baik menjadi baik, insya Allah ya Bu ya. Jadi nanti ngabohongna dikirangan ya Bu ya. Biasanya saminggu sabar kali ngabohong teh? Bu Ella sedikit cuma 16 kali, 16 kali satu minggu. Kayak dikirangan ku ibunya 15,5 dikurangan. Kok sedikitnya kan kada sakadik-sakadik nanti terus bergulir. Akhirnya ibu mun bade ngabohong teh langsung emut ke Allah, astagfirullah enggak jadi ngabohongnya. Siap begitu? Insya Allah ya, mudah-mudahan. Mengabu kesananya dan menggiring manusia. Nah kalau sudah ada hawa nafsu itu, maka manusia digiring. Kemana tuh digiringnya? Bahaya ibu-ibu, kepada keburukan dan kerusakan. Garis bawahi keburukan dan kerusakannya. Jadi orang-orang yang sekarang berbuat jelek itu berarti digiring dengan hawa nafsunya sendiri ya. Orang yang sampai sekarang masih saja berbuat syirik, musyrik ke Allah, masih aya begitu? Masih, berarti dia sedang digiring oleh hawa nafsunya sendiri ya. Jadi keinginan itu bahaya kalau di dalam keinginan itu tidak disertai aturan Allah dan Rasulnya. Kalau orang hidup di dalam aturan Allah dan Rasulnya, insya Allah dia akan pintar memilih kemana nih arah langkah itu. Karena kita mau ke surga, tidak mau ke neraka. Makanya dipilih we. Ngabohong pi neraka lencul ecageun ya. Amak-amakan pi neraka lencul ecageun. Caroge mulih murukusunu, ayeuna sok murukusunu. Murukusunu teh cemberut keur mah goreng patut, beuki goreng patut. Ceuk caroge teh tuh kan, makanya kalau pulang kerja teh meuni wegah rek ka bumi teh naon margina nu kabayang itu adalah wajah istrinya nu kemu, hidung nong-nong goreng patut. Tah kitu. Jadi ceuk caroge teh kalau enggak pulang bagaimana ya? Kalau pulang nu kabayangkeun teh istri. Nah itu Bu, kalau sudah begitu berarti ibu belum menjadi istri yang baik ya. Tapi anu soleh kumaha? Mulih carogena kan disambut dengan senyum manis. Ditaruh kumaha apa di jalan, salamat, lancar-lancar. Itu cuma ngojek suaminya itu, tapi ditaruh gitu teh menibingnya. Kenapa? Karena ada sebentuk perhatosan tiru jantan istrina. Alhamdulillah atuh Bapak salamet mah. Sabaraha kekengengan atuh saanu sakedik wios. Saayana Bapak untung salamet oge, makanya Bapak sing sehat. Nuhun katampi jazakumullahu khairan. Osok itu tara ibu-ibu. Tuh tara siseueuna. Ampun bararaung pisan itu. Bagana teh lamun mere duit loba kakara bager. Mun saeutik mah siga kade we manyun deui seperti itu. Nah, orang-orang yang ahli tolab ilmu nanti harus merubah semua itu. Aduh, dijelaskan ku Bu Ella dosa geuning kitu teh. Dosa jenah mah dan teu mau teu ribah teu ngan dosa nu kitu, tapi ibu tidak bisa menghilangkannya, bahaya ya. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, siapa yang bisa merubah karakternya sendiri bukan Allah, bukan Rasulullah, bukan tetangga, tapi harus dirubah dengan dirinya sendiri ya. Siap kita merubah sekecil apapun supaya kita nanti pas mau teh tos seueur anu di cancel. Cek Allah, tepat kamu mati sekarang karena kamu sudah berubah menjadi istri-istri bidadari surga. Amin ya robbal alamin ya. Baik ibu-ibu, dilengkapi dengan dalil-dalilnya. Di sini ada surat Saba ya. Surat Saba itu surat ke-34 ayatnya ke-15. Katinggal sakitu teu? Katinggal kita baca ya pakai taud, tos taud langsung kana ayatna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana li saba'in fi
jannatani ayyamini wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkurulah baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Sungguh bagi kaum Saba, garis bawahi. Jadi Allah akan mengenalkan dulu ada satu kaum yang disebut kaum Saba. Ada apa dengan kaum Saba? Ya, di sini disebut kaum Saba ada tanda kebesaran Tuhan. Jadi Allah itu memberi rizki ya ke negara itu, ke negeri itu adalah dengan rizki yang melimpah. Maka disebutlah di sini tanda kebesaran Tuhan, ya. Nah, di tempat kediaman mereka yaitu 2 buah kebun. Garis bawahi 2 buah kebun, ya. 2 buah kebun itu di mana? Yaitu di sebelah kanan dan di sebelah kiri. Yang dimaksud ibu-ibu, negeri Saba itu adalah negeri yang makmur, gemah ripah loh jinawi. Kenapa tanda makmurnya? Kenapa? Karena kebun-kebun itu berjejer di mana-mana. Kalau kita sedang di sini, di sebelah kanan ada kebun, di sebelah kiri ada kebun. Kalau kita balik ke sana, kebun di sana, kebun di sini. Artinya kalau disebut kanan dan kiri di sakuriling bungking di negeri Sabah mah, kebun-kebun itu sangat subur, makmur luar biasa. Nah, kalau dipikir-pikir mirip negara Indonesia kali. Indonesia itu disebut-sebut sejak dulu ibu-ibu negeri yang subur, makmur, gemah ripah loh jinawi. Sehingga bangsa-bangsa yang ada di dunia ketika mendengar Indonesia kabita ku suburna, ku udaranya dan apa-apanya. Sementara di negara yang lain namun panas-panas pisan, namun tiis pisan. Ada yang dengan tiisnya itu sehingga tidak nyaman, ada yang dengan panasnya itu tidak nyaman. Tapi negara Indonesia itu dibikin udara juga luar biasa sama Allah itu. Kalau dulu ada Sabah, kalau sekarang ada Indonesia di antaranya. Yang menjadi pertanyaan, apakah penduduk negara Indonesia merasa nyamankah atau tidak? Nah, itu pertanyaan, ya. Tapi bergulirlah dunia ini, bergulir. Ari ayeuna ibu-ibu kenyamanan tentang pohon-pohon itu sudah mulai rontok ya Bu ya. Kalau dulu yang namanya di kampung, kebun-kebun ibu-ibu, serang-serang, ari ayeuna lega kene serang. Sudah mulai dibukbak gitu kan. Ari kebun-kebun masih lega, sudah mulai dibukbak. Sampai kita ya Allah, ada jalan menembus gunung sekarang ya Bu ya. Dari Bandung ke sini barusan cepet banget Ibu Ella dan kawan-kawan itu. Pukul 6 dari sana blesat sampai sini mulai sudah sampai di sini setengah 9. Jadi ingat pisan dibanding sareng Cipayung ya banyak gitu. Cepat ibu-ibu, naon margina aya jalan tol gitu nya. Tapi jalan tol aya raos tapi berat ongkosnya aya. Kenapa lumayan ya tarifnya dari sana ke sini? Oh iya. Berarti yang bisa melewati itu adalah orang-orang yang mungkin punya ongkosnya, punya duitnya. Pantesan barusan di jalan loh, kok tidak melihat bus-bus kadinya, kok tidak melihat truk-truk, ternyata yang banyak itu adalah mobil pribadi ya. Tapi oke, mangga sahanu palai mangga, nu teu palai mangga ya. Boleh pilih jalan keliling mangga, jalan muter mangga, yang jelas nikmati nu angkat urang ka mana tujuanna mah bade ibadah sadana oke. Dari Banjaran ke sini bade naon Bu Ella? Bade ibadah karena punya tugas akan menyampaikan ceramah. Ibu-ibu ti bumi ka dieu bade naon? Bade ibadah karena bade dangukeun. Semuanya sama-sama karena kita tahu bahwa ibadah teh kanggo manusia mah diparentah. Hukumnya wajib kan seperti itu ya. Mangga Bu, ada apa lagi nanti cenah di mana teh di Sabah teh bonya ada tadi di sebelah kanan dan kiri. Mun orang itu muter ke sana kanan kiri masih ada. Muter di ka mana kanan kiri artinya sakuriling bungking teh Bu gemah ripah loh jinawi. Kepada mereka dikatakan, makanlah olehmu dari rizki yang dianugerahkan Tuhanmu. Ya, jadi surah Allah teka orang negeri Sabah sok geradalala harta. Rizki nutos dianugerahkan ku Allah kepadamu itu. Jadi kurang baik bagaimana coba Allah itu menanam satu pohon dan kita tidak tahu bagaimana proses mengembangkan pohon itu dari satu biji sehingga ngarang kadak itu. Ibu pasti melihat tangkal mangga yang begitu banyak manggana itu, tangkal alpukat, tangkal rambutan. Allah memberi buah-buahan itu untuk siapa? Untuk manusia. Sok makanlah kadinya naon eta rizki nutos dianugerahkeun ku Allah teh. Artinya Allah miwarang tuang ka urang. Ibu seneng teu pame dipiarang tuang?
senang soalnya kalau gratis ya Bu ya. Ibu tadi saya ugian di resto yang maha breng semua kan. Mangga ibu ini menu makanannya dipilih ku ibu teh ari mulih ditagih duit sok reuas eta teh nya ari kitu mah. Tapi ari kita makan apa atuh di rumah? Orang Sunda mah sagala ge dituang, leres teh Bu. Cuman ada yang aneh, orang Bandung mah kalau siang-siang sudah pukul 12 itu bilang sama anaknya, "Nyai, emak teh candahar kita tadi teh. Aduh, ari emak tuh misi teu da mang nah begitu. Duh, kami sudah itu kana dahar teh. Naon aya emak teh tadi teh? Eta mah kupat tahu sapiring. Naon deui bubur samangkok. Naon deui emak bala-bala genep. Naon deui comro genep. Atuh eta maromog juduhna teh nya. Wajar teh candahar karena yang disebut dahar itu kedah sangu judulna teh lamun sangu misi sasendok ge tuang wajar teh kitu padahal nu jadi bubur eta kene nu jadi kupat tahu eta kene ya Bu. Jadi artinya kita ada di rumah makanan sok makan itu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu tempe sapotong tahu sapotong itu adalah anugerah dari Allah, makanlah. Dan ketika makan supaya jadi pahala sok jangan lupa menyebut nama Allah. Ponok we sakedik bismillah bade nuang tempe teh. Sok kitu Ibu? Sok nuju emut kitu teh nya. Nuju emut belewek geus seep. Allah mah pokok teu ngadua tadi. Ada ya seperti itu juga ya. Jadi supados barokahnya teh gimana? Ya karena kita ibadah. Gimana caranya? Ya menyebut nama Allah bismillahnya. Kalau sudah beres alhamdulillah ge kedah fokus ieu mah tos wareg teh alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ceuk malaikat hei salah cenah gitu. Ibu ya. Jadi disuruh makan. Artinya makan dengan ikhlas. Misalnya hari itu dituangkan dengan sakedik ya makan. Untung kita masih ada itu makanan. Coba yang lain tuh di luar sana tegaduh bumi, tegaduh keluarga, makanan korah-koreh karena wadah runtah ya Allah kan kita tidak seperti itu. Makanya ibu timbulkan rasa syukur itu dengan sendirinya. Makanya di sini sudah tuang teh kedah tuh dan bersyukurlah kepadanya. Tuhnya bersyukurlah kepadanya. Jadi sesudah barang tuang teh ulah lali syukurna. Kasaha syukur teh kanu masihan tuangan nu tadi siapa? Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu. Jadi kitu syarat hirup mah tuang bersyukur. Kulam bersyukur kan kulam geus sanes keng urang. Hari ibu sok kulam wengi-wengi keng saha keng Allah. Tiba-tiba tas salat Isya teh jomerlok we angob beberapa kali angob teh heuai menguap. Sok kitu ibu? Sok we lah abi mah bujang-bujang wengi di pangaosan ge abi mah minang menguap oge. Menguap beberapa kali jauh ngalengur pas tahun milami Bu Ela ngalutikan leungit Bu Ela kemana ya. Ibu artinya ya Allah itu bager bisa memberi itu memberi ini. Jantan menurang bersyukur jangan-jangan kita tidak termasuk orang yang bersyukur. Padahal Allah teh meuni resep tak kajamin syukur teh. Ada janji anu ayatnya tos apa sadayana. La in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Pan orang mah apa nu eta teh. Jadi kalau kita bersyukur kepada Allah, surah Allah aku tambahkan lagi nanti nikmat buat kamu ya. Tapi kalau orang kufur, Allah benci sama orang yang kufur. Makanya apapun ibu-ibu nikmati, selalu menyebutkan alhamdulillah. Ibu kan tas selama teu ngaos di dieu. Bu Haji Yati pada naros irah ngaos, ayeuna urang ngaos. Makanya tadi ketemu pelukan, sasalaman, siritaros. Ibu damang, kumaha ngawalerna? Alhamdulillah titik tong dipanjangkeun. Alhamdulillah ari awak mah koma kitu. Naon teh alhamdulillah iya duit banyak wae tawah kitu banyak. Itu karena apa? Kalau ibu merasa nah artos teh eueuh wae itu rasa syukurnya akan susah timbulnya itu ya. Makanya tong ningali nomina berapa kita punya, yang jelas hari ini bisa makan kok. Yang jelas hari ini makan teh tapi ngopi. Jadilah maka terus mengucapkan alhamdulillah. Dan tadi di piwarang pikeun bersyukur. Jadi kalau orang Sabah ini bersyukur enggak sih sama Allah? Sampai Sabah itu disebut-sebut ibu-ibu sampai ke akhir sekarang sampai ke detik ini masih diabsen bahwa negeri Sabah itu dulunya adalah negeri yang makmur gemah ripah loh jinawi, tapi sayang penduduknya tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah marah karena kata diemutan teh emut-emut. Kan banyak orang yang dielingan teh eling-eling, padahal dina Qur'an kan gitu teh syukur teh ibu bersamaan dengan eling. Aya nu pondok geuning surat Al-Baqarah.
Fadkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ya, sok atuh geura areling aranjeun teh kasaka kaula. Ingat dong sama aku. Aku ini sudah memberi apapun kepadamu itu, ya. Washkuruli, dan bersyukurlah kepada nupan kaula nu mere ka aranjeun teh. Wala takfurun, jangan kalian berbuat kufur. Tabu amakna Allah ka negeri Saba, terutama kepada penduduknya. Kenapa? Di piwarang syukur kalah ka kufur. Padahal pemberian Allah itu sudah melebihi dari negeri-negeri yang lainnya. Sakit, ya. Jadi orang akan bagian dari negara Indonesia, bersyukurlah. Yang disebut bersyukur itu ibu tidak hanya mengucapkan alhamdulillah, alhamdulillah, tidak. Tapi kan syukur tadi bagi tilu, ya kan? Syukur tadi bagi tilu kahiji asyukru bil lisani yang barusan tuh. Syukur dengan lisan teh namun eta ngucapkeun alhamdulillah, ya. Alhamdulillah, pada dipanjangkan alhamdulillahirabbil alamin. Tah itu teh cirina dia itu bersyukur dengan ucapan, dengan lisannya, ya. Cukup segitu tidak, harus ditambah nu kadua asyukru bil qalbi. Syukurna ku hate. Ibu masih aya keneh eta mana? Nya masih atuh da mun teu aya mah moal hirup urang teh mun teu aya hate mah. Hirup teh si hate teh dicana ka dieu. Cuman mata ibu kelihatan, telinga ibu kelihatan, tidak ada di kudungannya, kepala ibu kelihatan, tapi hate nu teu katingali teh leres karena hate mah nyumput di dalam. Aya teu aya di dalam. Dan kita juga memantau bagaimana sih kondisi hati kita sekarang, lagi muluskah atau lagi cacatkah. Kalau orang yang bersyukur berarti mulus hatinya, kalau orang yang kufur berarti cacat hatinya. Mudah-mudahan orang sadayana kalebet nu kagungan hate nu mulus. Amin ya rabbal alamin. Tah muluskeun deui mah kunaon? Ku sikap syukur yang kedua, yaitu apa? Qanaah, Bu. Hati anu qanaah itulah orang yang bersyukur dengan hatinya. Apa qanaah teh? Menerima apa adanya. Ibu di bumi tos kitu? Tos kitu di pasien sababaraha ge tara buat baheut, tara amak-amakan ditampil sabaraha aya. Nah kitu henteu? Kitu henteu? Nah lalaunan ngawarna teh nya. Kitu henteu? Teu nya. Ibu kan ibu mah calik di bumi. Saroge ibu kukurlingan. Sabaraha teh ngasilkeunana teh? Sadinten teh ibu teh kadang tidak melihat berapa itu yang hadir ke tangan kita itu, tapi teu oleh ditampi, ibu dinuhunkeun teh eta teh qanaah nu kitu teh. Jadi hati anu lega, wios. Da ibu teh sadar diri, kenapa sih hari ini sedikit, kemarin banyak. Pansur Allah teh tong hayang seueur wae atuh. Kan Allah teh harus membagi kepada semuanya, sekalipun Allah mampu. Sengaja kenapa hari ini ibu dikasihnya sedikit? Allah sedang mendengarkan. Coba apa yang keluar dari mulutnya? Ya. Orang yang beriman tuh diintip sama Allah. Coba apa yang keluar dari mulutnya itu? Ternyata di pasien seueur alhamdulillah, di pasien sakedik alhamdulillah kene, malih saeutik pisan alhamdulillah kene. Ceuk Allah, ini loh hambaku yang setia. Kenapa? Di pasien sababaraha ge teu oleh we ngucapkeun alhamdulillah sareng hatena teh kumaha? Waweg, ageng, lega. Kenapa? Karena dia sadar bahwa dari dulu sampai sekarang pun yang memberi rezeki teh saha? Allah Subhanahu wa taala. Cuman kenapa tidak sama? Apa namanya ge dunya? Moal aya nu tetep dunya mah nya. Kadang begini, kadang begitu. Siga ibu geuningan ti kapunggur dengan ka ayeuna tos seueur perubahan dina awak urang. So, kapunggur mah aduh ibu-ibu tara aya capek, tara yang ngaraho. Naik kana tangga, turun deui. Nyantai we kapunggur ari ibu enak kana tangga, naik, lompat atapi ngaraya. Ngarayap kana tangga teh lungsurna beuki pawur ibu-ibu sieun ti suntun. Oh dulu mah tidak begini tapi sekarang begini seorang Allah. Tah eta dunya teh dina awak urang teu anger, ibu-ibu artos teu anger, kalebet tadi rezeki. Kenapa hari ini kurang? Ceuk Allah cing nu kaluar tina mulutna naon. Jadi urang mah jami anu mukmin, ibu-ibu diberi banyak, diberi sedikit, pasti harus dituturkeun kunaon? Ku rasa syukur dan menunjukkan bahwa kita itu hamba Allah yang setianya, seperti itu. Yang ketiga adalah asyukru bil jawarihi. Syukur dengan seluruh anggota badan. Tadi mah namanya ucapan, anu kaduana hate, anu katilu mah seluruh anggota badan. Kok bisanya seluruh anggota badan bersyukur? Bisa. Nya eta ngalaksanakeun kewajiban sehingga seluruh awak tuh bergerak kayak ibu sekarang sumping ke pengawasan. Tadi ibu kan ada yang jalan kaki, berarti yang jalan kaki yang gerak apa? Kaki, ya. Tangan ibu-ibu bawa tas, bawa Al-Quran misalnya. Kemudian gek calik di dia dengan calik nu bervariasi.
aya nu nangunyar aya teh aya anu emo aya anu ngalegedai kana pager aya ada yang satu ngalegedai kana tihang aya teh aya ya nu hiji mah ibu sila aya nu sila aya tuh surah Allah coba banyak macam-macamnya ya seperti ini. Tapi sok mangga kumaha we dalam lega kieu salikna justru ku ibu diiker-iker wah tos sangkeuyeun gicelekeun wah tos enggak enak nih gicelekeun ibu tos sabaraha kali ngagicelekeun oh lumayan kan dari tadi tapi kita bebas di sini tabu ternyata ya imit nu dianggot salih ku ibu itu akan jadi saksi di hadapan Allah nanti. Ya iya cenah Gusti ye jamin nu sok rajin ka pangaosan teh duduk berlama-lama tapi dia terus guclok-giclok itu apa menciptakan rasa nyaman da buktosna bari guclok-giclok ngadangu materas ngadangu perhatian hatenya dipasang sehingga ketika mereka pulang itu punya sejumlah ilmu yang mereka bawa dan itu akan menjadi alat untuk merubah sikapnya sendiri dari tidak baik menjadi baik tuh ya. Jadi di dia naon bu nu ibadah teh nu dianggo syukur teh semua ibu-ibu ieu soca mun diponcorongkeun aya nu tos tunuh kitu aya nu teh acan nya bilih tunuh mah kulang ge mangga aya teh era mah bilih tunuh boela abi da hoyong obonya mangga ieu teh era mah kan kepeng teh di jalan ditaros aya boela teh mamah aya nerangkeun naon alah rada ruas ditanyakeun nerangkeun nya eta biasa we biasa naon nya biasa lah da pangosan mah kitu geuning nitah bener nyarek salah sakitu-kituna nerangkeunna teh naon sababna da tinggal ngawitan duikeun ka atosna tibra ibu aya nu kitu oke takumaha anu tibra jiga kitu papahna diganyar salikna diganyar ngan basa nuju tibra manehna teu dicatet amanah ku saku malaikat dabongan nuju tibra tah boela tos bade berakhir ibu-ibu rupina jokoreja teh geus rupina mah nya rupina mun geus itu kan bade berakhir ibu-ibu rupina jokorejat burung socana teh yo ngiring we ngadoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tapi ya karena mereka tidur dah lelah bari kumaha deui surah Allah tidak apa-apa masa totum samampuna we nya makanya geuning belajar ge aya prosesna nu kahiji mah ugdu aliman kamu harus jadi tukang ngajar lah hebat jadi tukang ngajar itu tapi teu tiasa mun teu kitu atuh naon aw muta'alliman atau belajar teu tiasa keneh aw mustami'an mendengar mustami'an ngadangu can tiasa keneh muhibban lika cinta we atuh pala takunil khamisata patahlika ulah soteh teu naon-naon ngajar henteu diajar henteu ngadangukeun henteu terus mika cinta ge henteu fatahlika mun manusia hirup seperti itu baru dia akan celaka naudzubillahi min dzalik ya. Jadi nu disebat ibu-ibu syukur dengan seluruh anggota badannya seperti ini semua digerakkan termasuk juga ketika ibu sholat awalnya berdiri mengangkat tangan takbiratul ihram terus sudah begitu merunduk yang namanya ruku sudah begitu lebih ke bawah namanya sujud ya bu ya. Nah duduk di tasahud awal bagaimana duduk di tasahud akhir bagaimana nanti kalau kita mau salam ke kanan dan ke kiri itu baca apa dulu eta teh busadana bergerak jadi seluruh anggota badan itu bergerak untuk melaksanakan satu perintah baik dari Allah atau Rasulnya maka yang begitu itu disebut syukur dengan seluruh anggota badan Masya Allah ya mudah-mudahan itu semua diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai amalan sholihan amalan mutaqabbalan begitu ya. Tabu karena diperintah untuk beribadah ya orang sabar tetapi henteu negerimu adalah negeri yang nyaman tuh cek Allah nahanya diberi negeri nyaman saja kalian tidak beribadah apalagi kalau diberi negeri tidak nyaman jadi Allah teh bendona teh nambi kenapa tos dipupujuhkeun tapi anger we karena perintah Allah hare-hare kene. Nah kita jangan menjadi orang yang seperti itu. Palai jodoh tos dipasihan, jodoh anu soleh, palai putra tos dipasihan, palai bumi dipasihan, tapi naha aya di perang ibadah ka Allah teu nurut wae, maka Allah bisa marah kepada kita. Naudzubillahi min dzalik ya. Makanya di perangan we ibu bade salat tunduk, kumaha kedahna tah? Bade salat ibu tetapi tunduk, kedahna kumaha? Kulem heula we. Kulam heula bade salat isya tunuh ibu teh tong maksakeun tos merelek tos tunuh pisan tos cepet pisan bade salat isya maka ibu kulam heula we papadon ka putrana
Aa, mamah teh bade sholat tapi tunu pisan, ugahkeunnya tabu salapan. Boleh begitu? Boleh. Karena upami ibu sholat dipaksakeun bari tunu, kumaha akibatna? Nuju ruku teh jojo kitu, guprak we naon da sare atuh bari ruku teh. Bari sujud sare di kumaha. Makanya sok kula mah teh sawios. Nuju lapar teh ibu teh, bade sholat tapi lapar pisan, makan dulu sampai kukurubukannya hilang, ya. Makan dulu, sudah makan baru sholat. Jadi Allah teh kumaha teu saena bager, Rasul juga punya kitu. Pilih pernahkeun supados sholatna husu, ya. Ibu sesah teh sholat husu? Sesah, ya. Kita sudah punya ilmu ge anger we, karena kita nambah ilmu, setan ge nambah ilmu deui. Siapa yang digoda teh nu pintar nu bodoh semuanya. Yang pintar digoda, yang bodoh digoda, yang kaya digoda, yang miskin digoda, semuanya digoda, ya. Makanya kita sendiri yang harus memerangi hawa nafsu itu, ya. Makanya surah Allah Ta'ala Al-Qur'an, wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Terus sok sambung ayat sok. Allah, nah jempling ini. Ulangi. Wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum. Tuh, tungtung nama apal mobil ya. Simkeun masuk resep tadi diajar jeung ibu-ibu teh resep kitu nah resep gitu. Boela tuh lumayan mubin oge, iya lumayan. Karena orang yang tidak baca Quran mah teu apalan mubin teh naon begitu ya. Aduh mubin. Jadi tong dituturkan setan mah, karena apa? Kita tahu banget setan itu kalau datang kepada kita mau apa, ngagoda, nyelakakeun ibu-ibu. Terus aya di pangaosan kumaha cek setan ngobrol atuh canggul tatari ngobrol atuh kadinya ngobrol. Jangan ngobrol we sanesan nu gedengeunana. Aya ngobrol nu ruksakna sabaraha urang sadayana bisa ruksak. Ngobrol piraku sorangan, paling tidak ada duaan. Jadi si A dan si B rusak tuh. Pendengarannya rusak, matanya rusak. Karena apa? Dipakai ngobrol. Padahal ini sudah ada di majelis yang dilindungi oleh para malaikat. Karena kita tidak tahu diri, maka pada akhirnya malaikat jadi henteu bersahabat dengan ibu. Da ibu na ngobrol. Untung di dia mah teu aya nu ngobrol sih sadayana ame. Bisaan bae lamun ngolona teh nya. Ame teu ngobrol eta teh kitu teh. Karena apa? Kayak hawatos. Kita yang banyak di sini pulang itu beda-beda nilainya. Si ibu ini mantap nilainya 9,5. Kok banyak begitu? Karena dia selama pengajian tuh mulus aja. Setan itu ditendang jauh-jauh. Ibu-ibu ada yang mau bisikin lagi ngaos. Kan begitu, ya? Anu hiji mah dipakai ngobrol, cek Allah tah mere satengahna 4,5. Kumaha tah mun kitu nilaina? Bah, sangat lembar. Makanya kita terus berusaha ya. Mangabun negerimu adalah negeri yang nyaman, sedangkan Tuhanmu adalah Tuhan yang maha pengampun. Tuh, tungtung nama gitu. Oke, negeri Sabah, penduduk Indonesia, penduduk dunia, siapapun itu yang pernah berbuat salah, tong alit mana? Karena Allah itu selalu menunggu kapan mau bertobat. Karena di belakangnya ada Allah itu maha pengampun. Jadi intinya mengajak kepada orang-orang yang pernah tidak bersyukur, pernah baung, pernah pikaamakeun Allah, sok enggal tobat meungpeung aya waktu karena Allah itu maha pengampun ya. Termasuk kita ibu-ibu orang kedah teras tobat. Nah dosa-dosa nu tadi teh aya kayak kukulutus, amak-amakan, murukusunu, dosa eta teh dosa enggal nyungkeun dihapunten ka caroge urang. Terus kitu tobat ka Allah Subhanahu wa taala, diwuwuh ku ibadah, salat wajibna hebat, tambihan ku salat sunat. Sholat saum wajibna hebat, tambihan ku saum wajib terus bergulir. Maka dosa-dosa yang tadi teh ibu katutupan satu demi satu ku kasayan nu dilaksanakeun ku urang sadaya insyaallah ya. Mangga di paling handap ada surat Al-Mu'minun. Surat Al-Mu'minun teh surat ke-23 ayat 71 kita baca lagi ya. Walawit taba'al haqqu ahwa'ahum lafasadatis samawati wal ardh wal ardu wa man fihin bal atainahum bidzikrihim fahum an dzikrihim mu'ridun. Dan jika kebenaran itu menuruti keinginan mereka, Bu, kalau kebenaran mengikuti keinginan mereka,
pasti binasalah langit dan bumi. Tuh, pada akhirnya kenapa negeri Saba dihukum oleh Allah itu? Ya, bukan menghukum negerinya, tapi menghukum tadi penduduknya. Kenapa? Karena mereka malah mengikuti hawa nafsu yang lainnya, bukan mengikuti Allah. Cobi menurut maka Allah moal, Allah bendu teh, tapi ieu mah kalah ka dipiwarang iman, kalah ka kufur, dipiwarang syukur, kalah ka kufur nikmat. Makanya Allah jadi benci. Nah, atuh bet sok nuturkeun jami-jami anu sarae anu arawon akhlak. Orang-orang yang buruk akhlaknya malah diikuti, salah. Kedah nama nu dituturkeun teh nu sae akhlak. Kalau gambaran tadi malaikat dan setan kan jauh banget itu. Malaikat mah fa'i adun bil khairi, ngajak-ngajak kana kasayan malaikat mah ya. Kalau setan ngajak-ngajak kana kaawonan. Nu mana nu dituturkeun teh ya malaikat harusnya mah, tapi mereka mah belok teh ka setan deui, Maka akhirnya ibu-ibu rusaklah tadi apa? Langit-langit dan bumi. Jadi binasalah langit dan bumi. Ada yang dirempageun taneuh disebutna teh naon gempa bumi. Ada yang diputerkeun eta angin tarik namanya puting beliung ya. Ada juga yang eta hujan ku Allah wah diturunkan tidak berhenti-berhenti sampai banjir bandang, tsunami, banjir bandang, gempa bumi. Sepertinya ibu semua itu ancaman Allah terus aya di bumi kita tercinta teh. Di Indonesia itu sering kita dikejutkan dengan gempa bumi ya, dengan tsunami atau dengan apa aya naonnya. Ternyata dikaitkan mah dia ibu-ibu, anggar tidak lepas dari sebaik apa dia kepada Allah. Seburuk apa dia kepada Allah. Kenapa ini? Kok hancur langit-langitnya, kok hancur bumi-buminya, kenapa? Karena tadi lamun jami geus nuturkeun hawa nafsu mereka, maka binasalah langit-langit dan bumi. Bu ya? Memang sih disebut naon, disebut musibah iya, disebut musibah iya. Tapi ada juga di kalangan musibah itu ada juga yang disebut siksaan. Tergantung orang itu bagaimana keadaannya. Aya jami anu taat ibadah ke Allah sejak dulu itu salatnya, saumnya, sedekahnya, infaknya sudah bagus, tapi tetap saja rumahnya hancur ketika gempa bumi. Bagi dia bukan siksaan, tapi itu musibah, ya. Maka dia kumaha nyebatkeunana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya kami ini milik Allah. Jadi menyadarkan dia bumi runtuh. Kenapa menyadarkan? Oh, berarti bumi teh sanes nu abdi. Punya siapa? Milik Allah. Bahkan nyawa, nyawa nu aya dina diri urang itu kan milik Allah. Ketika Allah mengambilnya kita bisa apa? Coba dicabutlah, diambillah itu. Laras sebut kematian kan begitu, ya. Ibu-ibu sering aya nama kantanan banyak kejutan-kejutan. Orang itu tadi ngobrol sama kita, enggak apa-apa, enggak kelihatan sakit, enggak kelihatan apa, maghrib diumumkan meninggal, kan kita Allah. Banyak Bu seperti itu? Banyak kan? Cek urang talin innalillahi kakak piraku, nyebat piraku maka tingkurewas eta teh. Piraku ya Allah, piraku tuh percaya kan gitu kan. Kenapa? Kan tadi ngobrol sareng abi tadi wangsul ti pasar ngobrol lama loh. Di sana dia golodog bumina. Enggak apa-apa dia teh nah diberitakan ibu-ibu beda beberapa jam tahu-tahu diberitakan dia meninggal dunia. Bagi kita tuh pelajaran. Bisa-bisa kita juga seperti itu. Terus kalau kita punut ku Allah ngadadak yang jadi pertanyaan ayata besar di punut nyawa itu kerbaik teh hate baik teh hate keimanan lagi naik atau lagi turun eta didadak jika gitu ibu bisa-bisa orang yang sedang berzina maut ibu aya gitu aya ada orang yang sedang mabuk maut ada makanya kita membagi dua ada husnul khotimah ada suul khotimah ibu pilih yang mana husnul khotimah. Supaya kita husnul khotimah maka jangan berhenti berbuat baik ya Bu ya. Berbuat baik saja. Kita kan tidak tahu maut iraha tadi oge selang berapa jam. Ada yang selang berapa jam, ada yang selang berapa menit, ada yang selang berapa detik. Tiba-tiba lagi ngobrol aja, hah? Ya jangan ngalegeday we kitu. Ibu kunaon batuk kecil sedikit. Oh, jauh kitu we. Jauh ngalengak kunaon. Ibu kunaon ibu disangkina pingsan. Pas di parios ibu tutup usia, baru saja ngobrol beberapa menit. Kok bisa seperti itu? Karena Allahu yuhyi wa yumit. Karena Allah anu ngahirupkeun sareng nu ngamaotkeun. Kita tinggal berpikir saja, erek maut dina kaayaan kumaha. Rek maut dina kaayaan kumaha? Pek sur Allah kumadinya. Pilih sendiri, rek iman prak rek kufur prung ya. Kalau rek iman prak rek kufur prung mun sadunya jami teu aya nu ibadah hiji-hiji acan, Allah tidak akan berhenti menjadi Tuhan, ya kan? Tidak akan berhenti menjadi Tuhan, tidak berhenti menjadi yang maha kaya, tidak berhenti menjadi yang maha melihat, maha mendengar. Tuh namina wae meni seueur atuh. Sabariji namina teh? Allah namina sabariji? 99 katalahna naon?
Al Asmaul Husna. Ibu apa sabriji? Tadi mau ditaruh gitu sok keluar. Alhamdulillah Bu Ela yang mah aya kamajengan. Oh alhamdulillah. Pas lami tetep pangaos teh nya aya kamajengan jantan ibu teh ngapalkeun Al Asmaul Husna mohon alhamdulillah. Naon wae atuh Bu ena tetes apa teh? Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik tos lah sakit. Nah hangan sakedik mohon namihan hiji cenah kawit nama dua Ar-Rahman sareng Ar-Rahim tambihan ku Malik yang merajai. Ibu-ibu nah hafalan mangga teu hafal oge norolangna tapi orang mah yakin Allah itu adalah Tuhan kita dan kita diperintah untuk beribadah ya bunya seperti itu. Ai jamin ahli ibadah bare di punut ngadadak juga enggak masalah. Jam 2 wengi batur nuju tahajud dia sudah beres tahajudnya di rakaat terakhir dia sudah mulai limbung nih kenapa ya rada leng-lengan jauh calik tos calik ibu-ibu nuju sujud udah aja cek Allah kadekeun nambut eta nyawaku kaula dicana kenapa karena kamu berakhir di sini anu rewat carogena nasi mamah lami sujudna teh kenapa sih mamah lami sujudna nah ditingali lami-lami ruas pas ditoel guprak sudah tidak ada nyawanya tapi dia mujur karena meninggal dunia dalam keadaan sujud ke Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah ya. Ada orang yang mati dina angkot, ada yang di jok kapal terbang, ada. Nu hiji di mana dina galengan serang aya. Ibuna ngantos sama istrina dibuna si abah can uih wae barang ditinggali tetes nyungkruk we kana kedokan serang ku Allah dipunutna seperti itu puyeng rag-rag kadinya gebisnya ieu nyungkruk pupus ibu-ibu seperti itu banyak sekali kematian-kematian itu dan bukan orang lain saja yang akan mati teh urang ge bakal maot yang jadi pertanyaan orang maot nuju kumaha itu ya makanya jangan berhenti tolab ilmunya berbuat baiknya juga ya amin ya rabbal alamin. Dan semua yang ada di dalamnya tuh. Jadi bisa diruksak, bisa bahaya tadi langitnya bahaya ya. Kemudian buminya juga tadi binasa dan juga apa yang ada di dalam bumi dan langit itu ya. Jadi lamun Allah rek ngaruksak naon anu hese kanggo Allah babari. Apalagi nanti dina kiamat kubro aduh notifikasieun. Idza syamsu kuwirat apabila matahari digulung. Matahari teh digulung tabu. Nu moncorong ayeuna teh ku Allah digulung dina saatna kiamat kubro. Digulung ya kalau digulung atuh wadaha ba'dauha maka cahayana teh leungit ibu-ibu jadi parum poek di dunia itu. Kenapa poek? Dan matahari dan digulung. Jadi mencek bahasa orang mah sudah dunia sudah habis selesai akan berganti dengan alam akhirat sebentar lagi. Tah ibu-ibu. Ari si matahari digulung wa idan nujumul kadarot dan apabila bintang-bintangnya berjatuhan ibu rag-ragan bentang-bentang tidak beraturan. Kenapa? Surah Allah atosan jika anu digulung dikeprikeun udah habis dunia ini berganti dengan kiamat tah mun tos kitu kumaha tos aya kiamat ibu kemudian masuk ke liang lahat dikubur dengan sendirinya tos kitu dibangunkan lagi untuk mempertanggungjawabkan apa yang pernah dia lakukan ketika hidup di dunia. Nu tukang ngomongkeun batur dibongkar, tukang jinah dibongkar, tukang nipu dibongkar, tukang julit hatena kata tangan dibongkar habis semua itu. Dan ibu-ibu itu tes aya nu mararuka di situ tuh, panto-panto surga dan neraka sudah muka. Yang jadi pertanyaan ka mana ye langkah teh tuh, ke kanankah atau ke kiri kah? Antenan ibu-ibu bade lebet ke surga teh kan mentas heula kana jembatan itu yang disebut as-siratal mustaqim ku urang disebut oge jembatan di atas neraka jahanam teh Bu. Saha anu tiasa ka dieu sadayana lewat. Cuman ada yang selamat, ada yang tidak. Aya hiji mah secepat kilat sak langsung di ditu. Siapa itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang secepat angin, ada yang secepat burung. Aya hiji mah ngesot ibu-ibu sadana. Susah untuk berjalannya itu. Kenapa? Karena banyak dosa-dosana. Nu hiji mah parah pisan, gurawil gubrag kana neraka jahanam. Sudah, mereka menjadi lalapan api neraka jahanam. Duh, mengerikan. Jantan mangga ibu-ibu. Ketika emot ke akhirat, duh itu yang akan terjadi. Engal lubutan ganjaran-ganjaran kita supaya kita punya amalan yang bisa menolak tentang siksaan dari Allah itu ya. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian bahkan kami telah memberikan peringatan kepada mereka tuh. Terus diberi peringatan teteh ngantos sadar-sadar negeri Sabah atau negeri yang lain pun itu, tetapi mereka berpaling dari peringatan itu. Jadi
tidak diabaikan gitu. Peringatan ti Allah teh diabaikan. Artinya orang diajarkan mun Allah tos ngelingan omat kedah leres-leres eling. Mun Allah melarang syukur omat kedah engal-engal syukur tong diengke-engke. Ya banyak. Maka bo dipali handap aya hadis ya. Ieu hadisnya kusim kuring di cancel ya, dihartoskeun dari handapnya hartos naya. Jadi kita pilih-pilih aja supaya kapapa dugikeun ke akhir. Di handap hartosna dari Anas itu Anas bin Malik, sahabat Rasul. Dari Anas bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika kembali dari bepergian. Jadi Rasul geus sami sapertos orang sok bepergian. Tanya, nalika mulih tina bepergian teh dan melihat dinding-dinding Madinah. Jadi kota Madinah teh sudah kelihatan dari kejauhan. Apa yang Rasulullah perbuat? Beliau mempercepat laju untanya. Jadi si onta tadi dicepret atau dibagaimanakan supaya ontanya lebih cepat. Kenapa? Sono ningali dinding-dinding Madinah. Jadi lamun orang ditaruh seunah Rasul bet sono karena dinding Madinah. Karena Madinah adalah kota yang bikin Rasul nyaman. Karena Madinah adalah kota yang bikin Rasul dekat kepada Allah. Karena Madinah adalah kota yang sumebar ajaran Islam di mana-mana. Namun diharapkan ka urang, adakah ibu kerinduan kepada negara sendiri seperti itu? Sehingga kita merasa nyaman. Atau bahkan sebaliknya, aya anu hirupna ngagogoreng negerina sendiri, pindahlah ke negeri orang lain. Apa yang menjadi penyebabnya? Barangkali ada sesuatu yang bikin tidak nyaman. Tahu orang teh ibu sadayana dina kamardekaan anu ayeuna teh mencintai negeri sendiri, mencintai para pemimpinnya, mencintai bangsanya. Tas sakedah nama kitu. Sana silih musuhan pamimpin jeung rakyat musuh. Aya teh nu kitu? Aya silih caritakeun aya silih poyok aya. Nah berarti kedah sasarengan antawis pamimpin sareng anu dipimpin. Bawa-bawa aya nu error gitu, bawa-bawa ada perintah-perintah Allah nu kurang teu dilaksanakeun nya. Berkali-kali orang ngadoa deui mudah-mudahan para pejabat, rakyat, sadayana sing leres-leres janten jami-jami anu caket ka pangeranana. Amin ya robbal alamin. Supados negeri tidak terancam dengan kebinasaan yang tadi. Karena tadi kita disebutkan kalau penduduknya ingkar jauh dari Allah, maka kemungkinan langitnya dirusak, buminya dirusak, dan segala sesuatu yang ada di negeri itu bisa dirusak secara fatal ketika Allah sudah marah besar, ya begitu. Mangabu kadituna ditambih, apabila beliau menunggangi unta, maka beliau menggerakkannya karena kecintaannya, itu punya, karena kecintaannya. Dan di dalam hadis lain menunjukkan akan keutamaan Madinah. Menunjukkan juga jadi Madinah itu negeri yang nyaman. Ibu-ibu nu tos ibadah haji, anu parantos ibadah umroh, nyebutnya pami emut kana Madinah, Masjid Nabawi, aduh hatetenya. Pare ka ditu deui. Aduh, palai berkali-kali. Aya jami nu nyebatkeun kieu atuh nu atos mah atos we abdi nu teu acan nu kabita teh. Nu atos mah langkung kabita. Kenapa? Karena terbayang tempat-tempat itu. Laras Bu? Aduh, ibu-ibu di Mekah Mukarramah seperti apa itu? Setiap seasonnya, setiap kehidupan di sana pikabitaeun ibu-ibu. Makanya geuning sok purulu ke si Cipanon teh. Ketika sahabat-sahabat kita sedang di Madinah terus kontak ke orang muruluk dengan sendirinya. Kapan lagi ya Allah saya akan diundang menjadi tamumu juga di sana. Karena menjadi tamu Allah itu luar biasa. Bunya? Tadi badai di Mekah, badai di Madinah. Hebatnya kota Mekah dan Madinah itu sampai digambarkan di sebuah hadis itu. Nanti di akhir zaman bakal ada Dajjal. Dajjal itu makhluk Allah yang paling jahat, ya Bu. Makanya ku ibu sok didugikeun doana dina akhir salat itu kan, badai salat wajib, badai salat sunat. Sateatan salam ibu sok ngadoakeun. Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannama wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Jadi yang disebut-sebut di dalam doa kita teh dajjal teh bakal turun di akhir zaman teh. Bade naonnya bade nyen kerusuhan we namina ge dajjal atuh ya. Nah, tapi di hadis itu disebutkan Dajjal itu sebelum merusak segala sesuatunya akan hadir di seluruh kota yang ada di dunia. Jadi kota teh bakal dianyangan taku si Dajjal teh. Kecuali dua kota yang dia tidak mampu melangkahkan kakinya. Dua kota itu apa? Mekah dan Madinah. Jadi dia tidak mampu datang ke situ. Ini surah hadis namanya.
Sekalipun itu hal gaib kita tidak tahu, tapi yakin itu adalah hadis sahih akan terjadi seperti itu. Kenapa ka Mekah teu bisa jeung ka Madinah? Karena dijaga dengan ribuan malaikat ibu. Nah seperti itu. Jadi memang Madinah sareng Mekah mah sudah diutamakan dari awalnya oge, tapi juga Rasul menunjukkan kecintaan kepada negerinya seperti itu. Dijalankan dipercepat untana teh karena hoyong engadugi, aduh hoyong ka Madinah nyaman, Madinah itu seperti itu. Mudah-mudahan Indonesia akan nyaman kembali seperti dulu ya, akan makmur lagi seperti dulu. Banyak orang-orang yang naik dina perekonomiannya, dina agamanya, sehingga jangan lo dikenal teh banyak orang miskinnya, jangan. Mudah-mudahan Allah memberi keleluasan rezeki bagi bangsa kita yang tercinta ini ya. Amin ya rabbal alamin. Maka ibu-ibu di belakangnya, nah, karena cinta kasihnya terhadap negaranya, negerinya itu ya. Itu hadis Bukhari, ibu-ibu tuh hadisnya juga bagus-bagus. Hadis Bukhari, hadis Ibnu Hibban dan hadis At-Tirmidzi ya. Nah, ini ujung-ujungnya ada ayat ini yang sudah dibaca banyak oleh para dai-nya, tapi mengingatkan kita kembali. Kumaha caranya supaya negeri kita itu dilindungi oleh Allah? Bagaimana caranya supaya negeri kita itu selalu dalam perlindungan Allah? Maka di ayat di surat Al-A'raf, surat yang ke-7 ayatnya 96. Jadi ada alasannya. Kenapa Allah memberi kasih sayang kepada penduduk itu, dan kenapa Allah memberi siksaan kepada penduduk itu? Semuanya karena ada sebab dan akibat ya. Allah tidak mungkin memberi surga kalau tidak ada sebabnya. Allah tidak mungkin memberi neraka kalau tidak ada sebabnya. Makanya dunia ge jaga ke orang. Nih negeri kita yang dipikanya aku Allah teu. Bagaimana caranya? Nah, ini ada ya ayat Qur'annya kita baca. Coba ya. Mangga ibu-ibu. Ada yang nangis ya anak kecil ya? Mamahnya ada? Ada. Oh iya. Dikasih minum atau apa kasihan? Sok Bu, mangga orang awas. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh minas samai wal ardi walakin kadzabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Ibu ada yang rurusuhan tadi bacanya ya. Fa'akhadnahum ada am itu ya, mim mati menghadapi b itu ada dengungnya. Jadi ibu tahan dulu. Fa'akhadnahum bi ya. Jadi amnya ditahan dulu baru kan nabi disebutkan kitu teh naon? Ihfa syafawi ya. Mangga hartosna dan sekiranya penduduk negeri beriman dan bertakwa. Tah, garis bawahi beriman dan bertakwa. Jadi ada sebentuk harapan dina ayat ieu teh atuh upami negeri hoyong aman, upami negeri hoyong nyaman dan diberi kasih sayang yang banyak oleh Allah, sok atuh pendudukna kedah beriman dan bertakwa. Berarti mafhum mukhalafah ketika terjadi sesuatu di negeri itu disimpulkan penduduknya banyak yang tidak beriman dan bertakwa. Itu mafhum mukhalafahnya teh ya. Dan sekiranya penduduk negeri beriman dan bertakwa, nih boleh tanya dulu evaluasi diri. Ibu-ibu orang tos kalebet jalminu iman? Atos? Nyebat atos ieu teh rada paur. Aya nyebat teu acan oge era. Masa geus kolot kan iman wae? Ibu jawabnya dina hate we meureun sugan cenah kitu dina hate teh. Insyaallah ibu, kita sudah menjadi orang yang beriman. Ibu ngapain ke sini kalau tidak beriman, ya kan? Bade naon ka dieu mun teu iman? Ku yakinna bahwa di majlis ilmu itu banyak pahala bagi ibu kan? Malaikat akan memudahkan kita kan menuju surga teh ya. Malaikat ngadoakeun kan seperti itu iman. Terus angguan ibu-ibu kan nutup aurat seperti ini. Cirina iman teh begini. Tuh ti luhur sausap rambut. Berikut ketome kahanap sahibas dampa berikut tuh apa ikan raromeheun mah ditutupan raromeheun gitu ya. Ibu-ibu nah harudang tuh harudang sih harudang tong nyebatkeun tuh harudang bohong harudang emang, tapi kita berpikirna harudang di dunia mah wah seperti ini enggak apa-apa, tapi lamun harudang di neraka bukan begini.
melepuh kulitnya itu ibu-ibu, keringat bercucuran, malah si keringat nu parantos membanjir ibu-ibu di neraka teh disuruh diminum oleh dia sendiri. Ini keringat kamu minum ini tuh di neraka mah gitu. Jadi orang berpikir nah alim teuing disisa di ditu mending di dia ditutup aurat teh alhamdulillah. Tapi kalau ibu lagi popoe dipipir sok ieu angwanan teu. Popoe dipipir ngangge acukna siga kieu, pakai kaos kaki dulu enggak? Oh, enggak. Kalau ibu mau ke warung bade meser cengek itu di kaos kaki heula teu? Nah, ayo jawab. Ari ka warung teu ngongkos kaki, ari ka majelis taklim ngongkos kaki. Bu Ela tenang, da di warung mah teu aya malaikat. Ai, nya aya atuh malaikat mah kitu aya. Jadi ibu biasakan kalau mau keluar bumi itu kemana kek pakai kaos kakinya. Karena kalau ibu tidak pakai kaos kaki, nu pameget di jalan ningali sampean ibu sami. Ningali sampean ibu teh hukumna sami siga ningalikeun badan ibu. Sami siga ningalikeun mastaka ibu. Kenapa? Karena semuanya dipukul rata, harus ditutup ti luhur sausap rambut dugi ka handap sahibas dampak ya. Mangga biasakan we di jalan ge ibu dinagang di kaos kaki ya. Tapi Bu Ela abi kan dipoyok tatangga, naon kitu cek tatangga teh jo nyamperkeun ka abi teh cenah. Geus 3 dinten ibu teh can damangnya. Cenah kitu. Nah saha nu teu damang? Aku abi diperhatokeun ibu ngangkos kaki we muriangnya begitu. Cek Bu Ela teh ibu jangan reuas, eta teh berarti mereka perhatian. Biasanya ibu tidak pakai kaos kaki, sekarang pakai kaos kaki berarti mereka memperhatikan ibu dong. Oh gitu Bu, jadi abi terasa di kaos kaki teras tong liren ku dipoyok cek simpuring teh. Dan akhirnya ditaruh, nah ibu nganggo kaos kaki naon, ada abi makan jami kona asor Bu Ela oge, anu paling katuhu kaos kaki teh hideung, anu paling kenca anu biru. Nah rek sisirangan, keng mulungan tina selek urut menbal si akang meureun, atuh disebut muriang oge nya bonya. Karena siapa tuh menbal dia anggo ku ibu. Aduh lucu. Mangga ibu-ibu tadi ya, jadi pasti kami akan melimpahkan kepada mereka berkah. Saya tetap garis bawahi. Jadi dari langitnya berkah, di buminya juga berkah. Kenapa? Da eta pangeusina lucu, iman sareng takwa. Tuh ibunya. Takwa, sering diajaran ke simpuring pernah di sini juga berapa tahun yang lalu. Takwa teh suruh ulama mah singkatan teh 4 rupi takwa teh. Ta, kof, wau, ya. Apa kena teh? Wah, atuh baheula nya. Poe lah abdi mah da hilap deui da baheula. Da ibu mah nu kamari poho deui, nu baheula poho deui. Sok kitu urang. Takwa teh 4 huruf, ta-nya itu tawadu. Tawadu rendahan teh. Ta, huruf ta-na teh tawadu. Khofna qanaah, tadi teh sebat-sebat qanaah. Naon qanaah teh tadi? Menerima apa adanya. Nu katiluna waro. Waro itu apik milari harta. Selektif gitu kalau milari harta teh. Margi dina harta teh kan anu halal, anu haram, anu syubhat. Dipilari nu halal we ibu mah. Nu syubhat sareng anu haram na matara. Nu terakhirna ada ya teh yakin. Jadi zaman nu takwa mah harus yakin. Yakin karena katangtosan Allah, katangtosan Rasulullah, yakin adanya kiamat, yakin ada alam hisab, yakin ada surga dan neraka tuh, ya. Jadi opat ya Bu, opat karakter we. 1 tawadu, taknya. Yang kedua qanaah, menerima apa adanya. Ketiga waro, apik taliti, milari harta. Terakhirnya ya yakin, ya. Sore ibu abdi namanya gaduh poin nu kahiji Bu Ela. Oh hebat ibu tawadu. Mohon abdi mah ka mamana ge tawadu. Naon ibu tawadu teh? Tara mawa duit. Nu eta eta mah beda deui atuh lalakona. Tawadu tara mawa duit eta mah nya mangga. Jadi ibu tos kapenat, oh ini harus iman dan takwa kalau mau berkah mah ya. Allah turunkan berkah dari langit dan bumi. Tetapi ternyata mereka mendustakan, tak iya kesalahan teh. Mendustakan ayat-ayat kami, Al-Quran didustakan ibu-ibu. Ayat Al-Quran disesuaikan, ayat teh jamin nyesuaikan Al-Quran. Aduh, surah Allah, tunggu tanggal mainnya. Begitu menghinakan karena Al-Quran. Tunggu, tong waka di akhirat ibu-ibu ayat nyesuaikan Al-Quran belum berapa lama buruk. Tangannya buruk sampai dia meninggal dunia ada. Nah margina aduh eta teh kasauran Allah nu bisa saat itu teh. Karena sebenarnya kan fa inna khairal kalami kalamullah. Yang paling baik dari seluruh ucapan itu adalah ucapan Allah. Arya disasa Al-Qur'ana astagfirullahaladzim eta jalma teu apaleun. Apa yang akan terjadi nanti di yaumil akhir? Tah nu kitu bakal dicecebkeun kana neraka teh Bu. Ampun ya.
ibu ayat-ayat didustakan, maka kami siksa, garis bawahi, siksa mereka. Jadi di dia mah gempa bumi, tsunami, banjir bandang, kelaparan, puting beliung, ibu-ibu apapun itu dikaitkan karena perilaku manusia di sini mah, ya. Nah, maka kami siksa mereka. Jadi di dunia teh disebut siksaan ku Allah teh kanggo saha untuk orang-orang yang berbuat durhaka sama Allah teh. Kami siksa mereka sesuai dengan apa yang mereka usahakan. Nanti nyambung mah di akhirat, nambah siksaan dunia nu kitu mah. Nauzubillahi min dzalik. Berdasarkan keterangan-keterangan di atas menunjukkan bahwa kemerdekaan sejati, tabu ya, bahwa kemerdekaan sejati yang mendatangkan hidup bahagia dan senang hanya dapat diraih dengan norma-norma agama. Garis bawahi ya. Jadi tadi Ibu, kemerdekaan yang sejati itu hanya bisa didapat dengan meraih atau dengan menjalankan norma-norma agama. Agama apa? Agama Islam. Bagi kita mah apa lagi? Agama Islam. Jadi lamun Islam digunakan untuk mengatur hidup kita, Ibu, berkah turun ya. Langit berkah, bumi berkah, apa-apa jadi berkah. Daeta naon urangna taat karena ajaran-ajaran agama. Makanya kembali dina panguasaan teh kan ngajarkan itu semua. Katos kabumi, sholat disayan, hubungan dengan tetangga disayan, hubungan dengan suami disayan. Kok bisa seperti itu? Data ditos diterangkan dina pangawasan. Nah, cek Allah, orang yang seperti ini yang aku wajib untuk menjaganya. Mudah-mudahan orang kalbat jami-jami nu dijaga teras ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sebuah negeri akan menjadi barokah jika dihuni oleh penduduknya yang beriman dan bertakwa, tuh ya. Akan menjadi barokah jika dihuni oleh penduduknya yang beriman dan bertakwa. Sekali deui tadi takwa teh tana tawadu, khofna qanaah, wana waro, terus yana yakin. Kemon Bu Ela ngaos deui ka dieu tong hilap deui nya mun ditaros eta teh. Enggak. Sekarang definisi Bu. Sakadik-sadik. Al-imanu iqrarun bil lisani wa i'tiqadun bil qalbi wa amalun bil a'dha'i. Iman adalah berikrar dengan ucapan tuh. Siga tadi syukur ke ucapan, iman oge ke ucapan. Kedua bertekad dengan hati. Jadi iman teh tina lisan dituturkeun ku hate dan beramal dengan seluruh anggota badan. Siga urang ayeuna ngaos. Sekarang takwa. Takwa teh tadi mah singkatan, ieu mah definisina. At-taqwa muhafadzatu punten Bu, kedah anu di Robih eta muhafadzatu, sanes do tapi do. Muhafadzatu. Muha tadi dina ana di apa dihapus a nama tengah ngau baris itu mah pamanjang. Muhafadzatu. Di luhureun a fathahnya dihapus, terus du digentos ku fathah jantan muhafadzatu. Terus ya. At-taqwa muhafadzatu adabi ibu ya, syariati adabi, a-nya nggak panjang, adabi babul adab, panjang tuh anak pendek kan, anak ge bu punten, aduh aya we nu lepat, anak ku patah biasa, nu panjang mah dakna adabi, itu atas ayatnya pamanjangna. Jadi muhafadzatu adabi syariati, jadi nu panjangna da nama pendek biasa. Ulangi, muhafadzatu adabi syariati mujanabatu kulli ma yub'iduka anillahi ta'ala. Takwa adalah menjaga etika. Garis bawahi etika. Naon etika teh Bu? Etika teh adab teh akhlak. Bagian dari akhlak tuh etika. Ada etika makan? Ada. Etika minum? Ada. Etika duduk? Ada. Segala sesuatu ada etikanya ya. Orang yang berakhlak itu adalah yang memiliki seluruh etika dalam kehidupannya itu ya. Takwa adalah menjaga etika yang disyariatkan, yang ditentukan, disyariatkan teh. Menjauhi semua perkara yang bisa menjauhkanmu dari Allah Ta'ala. Tuh, kitanya nggak disebut takwa teh gitu. Jadi orang upami tiasa hirup di dunia jika gitu berarti kita termasuk orang yang bertakwa. Merdeka adalah terbebas dan terlepas dari belenggu hawa nafsu. Tak, kesimpulan-kesimpulan yang tadi. Ya tadi syaratnya ku sunggurin di badagun ame kesimpulanna. Ibu katingati sami kitu syaratanana. Aduh, kalau teu katingati kacida aja banyak. Merdeka adalah terbebas dan terlepas dari belenggu hawa nafsu.
Terakhir ibu-ibu dimantapkan ku Al-Quran surat At-Tolak, surat ke-65 ayatnya 2 dan 3. Yang terakhir kita pakai ta'ud terakhir ya. Itu ada titik-titiknya. Cek ibu baiklah itu kedah diusian teu kedah dasanes ulangan ya punya. Itu mah menunjukkan bahwa ayat tidak ditulis dari awal dan tidak tamat. Nah, atau dikitu-kitu ya ngambil yang memper-memper ya karena judul yang tadi ya Bu ya. Jadi kita pakai ta'ud terakhir semua sareng. Mangga 1 2 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nah, itunya hartosna. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya ia akan membukakan jalan keluar baginya. Ibu-ibu, punten eta iya nate ngangode dena huruf ageng dia kedah natenya eta teh ka Allah. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya dia teh Allah akan membukakan jalan keluar baginya. Jadi iya na ditambah ku dena huruf ageng kapital ya Bu ya. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya dia, Allah, akan membukakan jalan keluar baginya. Tuh. Jadi dina masalah keduniaan teh Bu, selalu ada solusi dari Allah. Surah Allah nih solusinya. Ibu teh gaduh hutang, solusinya apa ini? Ibu teh nuju pacegragan sareng tatangga nih solusinya selalu. Orang yang bertakwa itu selalu mendapat perhatian dari Allah, diberi solusi yaitu jalan keluar dari semua permasalahan yang ada. Terakhirnya nu kaduana jaminanana kahiji bakal dipasihan solusi, yang kedua jaminannya dan dia Allah teh juga kitu nyeratna tadi D-nya ya tadi ketinggalan. Dan dia memberinya rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Jadi rezeki teh anu tos karong, itu mah kaya gaji bulanan tos karong. Tapi tiba-tiba jol aya jami beunghar sangat cinta kepada ibu karena ibu ngawulangkeun Iqra di rumahnya. Dia orang beunghar tapi teu apal agama, ku ibu diajar, tiba-tiba sumping ibu palai umroh teu, masyaallah. Palai umroh, kantenan atuh, neng kantenan masih muda belia itu. Kantenan, aduh tapi da ibu manya, tapi insya Allah banget ibu. Tahun iya ibu umrohnya, ku abdi di ongkosan. Aya nu kitu Bu, banyak ya. Jadi ibu jangan menyebut begini, ibu parantos umroh, pimanangan teuing. Pamohalan abdi mah meuli beas ge hararese, boro-boro umroh, jeding-jeding we teh. Ai, enggak boleh begitu. Ada malaikat di seputar kita, mun ibu nyariosna awan cek malaikat, amin. Kamu tidak akan umroh sabab kamu sudah suudzon sama Allah tuh ya. Jadi ibu-ibu itu min ghairi la yahtasib. Mudah-mudahan orang sadana rezeki nu tos karong, rezeki nu teu can karong, mudah-mudahan semuanya menimbulkan barokah bagi kita. Amin ya rabbal alamin ya. Untuk terakhirnya mudah-mudahan sekali deui bangsa Indonesia menjadi bangsa yang dicintai oleh Allah sehingga turun barokah dari langit dan bumi. Orang-orang yang jahat mudah-mudahan semakin berkurang dan pada akhirnya negara Indonesia menjadi badatun thayyibatun warabun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Sakitu nu tiasa kadugikeun ibu-ibu hatur nuhun kana perhatosanana, kita berdoa langsung ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ibu sudah selesai. Ibu Adi Kosasian ibu kauran sadayana bahkan kalau disebut ibunya kebanyakan apa terbebas dan terlepas dari belenggu nafsu. Jadi kebanyakan teh kalau ulama anggap atenan orang mukmin itu adalah dunia itu adalah prison, penjara, intinya penjara itu aturan-aturan
supaya ibu ieu diseuhakeun ku ayeuna eta jelema teh. Anu tadi nama nuju aya si bapak eta mah, nuju aya si ibu eta mah, kitu nya. Itu tahun. Tah eta mohon anu geus kalakeun mah kitu nya. Saurang ras selalu dalam ilmu, ibu selalu rindu gitu nya. Gitu mudah-mudahan kasih payu biasa tetap deui. Oke, naon lagi kalau terus dirugikan, yang punya jangan kena ilmu anu manfaat. Rugina pangaosan dina saat anu ayeuna, teh pertarosan. Alhamdulillah. Hadirul kalam, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kameranya buat tarik ke luhur. Nah. Baca normal seperti biasanya sakitnya baca normal. Biasanya penuh. Akhirnya oke. Bilang 200. Aha, iya. Tetap lapis. Dipoto sudah dipoto yuk. Kasih foto. Oke. Laporan. Iya, mangga kepada dipoto. Di YouTube majalah kamu buahnya di JHD dan di JHD Sineras tadi ibu mau datang ke dokter oh mentek berarti mau dipayung oh di pada ini oh dari apa Abu Yati anak-anak pihak apa mana sok mangga orang kedelem gue orang kedelem oh gitu sok mangga kapal itu ibu memposisikan diri kan akap ibu tak ya mangga Ayo ngeliring ngiring. Supaya nyebrang. Supaya nyebrang. katanak tadi anu diponten katanak sok tinggalin malaikat dah kasih aba-aba itu dia tidak sama bebas
jalan KIM akan tacang kaban jalan kanan ya. Mangga wilujeng lancar selamat sadene ya. Ya kalau ibu. Amin, sami-sami mangga wilujeng. Ya kalau bu. Amin. Tadi mah di Margahayu Permai. Oh iya, orang Bandung. Selama ini dia Nembe 5 sasi. Subhanallah, insyaallah. Atau Mudah-mudahan tepang deh ya. Mangga sami-sami mangga wilujeng. Iya, mangga. Amin, ya rabbal alamin.